Pawt teng bel man zozau ta ven maw. Tua hi na, President pi gensak phot ding maw, ai kei le fundraising lam a pai ding maw, tun bel ei thu thu hi ta maw. I zak nop pen teng pai ziahziah khin ei ciang a bang ci ding. Hi mah ei, tua i report nading lakah i sepna tam lua liangin a khat veivei ciang zong um zong um zo lo mate, dena guitar khat hong kilak kiau hi na mate, media te guitar zong a kileisak khin hi ci maw, tangvalte a ding. Hi na, na sep pen tampi tak kisem khin kha guk sungah. Hi na tuni tawmkhat hong gen phot leng Hau Niang in a, tua le Women Power a i kipatkhiat dan bang dan hi peuhmah le fundraising ding a kipankhia maw hong ci. Hi peuhmah kei ei, a tung in a hi dan a a kipan speak out ding pan a kipan masa mate in a, no teng nong thapiakna uh le Pasian hong ompihna hang a dena hong kipulak ziahziah teng kha guk sung, kha guk zong him hi lo lai mate, kha nga sung bangah hizah i sepkhiatna teng pen a nungta Pasian hong makaihna le no teng hanga hih teng a kisem a semkhia zo hi hang ci mate, hong pulak nuam ing. Bang hanga kipankhia i hiam cih le i gual lawmlawm ciangin ah Zomi Women Power a kipatkhiatna a hang taktak CNF te i gam ah hong lut in ah gual lel in ah min lah ko cih taka hong ko e, zun ko e, ko a hong ko cianga kikhampian lua mahmah ahih ciangin mate, tua pan bang hanga kilel a hiam cih question hong om. Tua khit teh i hih lohna lawmlawm ah hong kisiat ciangin i gensa mah in mah bangin ah Pyusawhti te bawm ah cih dan khawng mate, a tuamtuam in hong kiko ciang kikhan zo lo in ah, hih pen hi kei deuh vua cin ah tua pan ah kingaihsun in ah, ei numei teng kipawlkhawm ni a cin, hih dan ah kipawlkhawm bek tham lo in ah i kipawl ciangin ah bangci danin kalsuan leng hoih tam cih khat kingaihsun mate. Khat peuhpeuh a nungah tawh semkhawm leng a hoih tam aw cih khawng ka ngaihsutsut uh ciangin ah, ei zong bangmah zong hi ngei nai lo, va pai in ah mi khat peuhpeuh i va buaisak sangin ei le ei nuamtakin ah lam pai thei nai lo khat mi pang a va bel leng ei i va belhna peuhpeuh mate, a nawngkaisak suak ding ei ciang ei kheh le ei kheh in dingtang phot nin, tua khit ciangin ah i gamtat ding dan khat hong kithei ding hi cin ah independent taka a na ding hi ung mate. Tua khit ciangin ah ko ka hih theih penpen uh i gam sungah bang hiam cih leh, i bek a thala i gam i kep zawh ding pen ka lunggulh penpen uh ahih mah bangin ah, tua khit teh tua zong a sau vei lo in ah Zomi khawmpi hong tun ciangin ah i gam sungah khat veivei ciangin ah politic lamah nam khat ah i nuan theih nading mun nih mun thum ah om lo in mun khat ah tui bangin i kigawm theih nading cin Zomi u innkuanten ah tha hong la in ah ma hong pang un ah amau ZDF hong kiphuankhia in mate, hih ZDF sungah nupite in ah pan, hih Zomi khawmpi ah zong party tuamtuam panin ah, muhna tuamtuam panin, sudong tuamtuam panin ah a kikaikhop theih nadingin ah, mi a kim theih nadingin ah, ko nakpi takin ah na pan na la in ah, tua sungah political program sungah mi a kim theithei pen dingin ah ZPCC te hi la ta leh, We Love Zomi te hi ta leh mate, tua sungah amau teng hoih takin ah kimu thei uh hi mate, hoih takin ah kimu thei in, tua khit ciang ZDF hong piankhiat. ZDF hong piankhiat khit ciangin ah, no nupite bek om ken la, hih tengah Zomi khempeuh i kigawm nading ahi teh no hong pau en un cin ah, kei le U Cinpi ZDF ten hong koihto ahih manin ah ko ZDF te tawh na ka sepkhopna uh tua hang ahi hi. Hih pen bang hiam cih leh numeite bek tangdim cih om thei lo ding ka hih man un ah Zomi innkuan in ah Zomi movement support ah mate, Zomite om kei le hang Zomi innkuan om lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomi innkuan in ah Zomi khempeuh lawng khat ah i luan theih nading deihna tawh ZDF hong pankhia ahih leh ei zong bang hang amau tawh kihel thei lo ding i hiam ci-in ah nasia takin zong ZDF ah pan la hi ung. Tua bangin ka panlakna sung pan un ah hong gen to lai leng in ah ko pen a masa in fundraising ding zong hi tuan lo mate, i gam sungah i tangvalte, i nungakte kisapna bang teng om ding hiam cin ko zong kan pah mate, bang hanga ei hih banga gual lel zezen, bang kisam a hiam, bang tak a hiam kong huh theih ding uh cihna tawh, makaite kiang khawngah genin bang hiam kong huh theih ding uh ci, a masa cycle pul ciat ngate, cycle ngate mate, tua danin a khat khit khat nungakte kitangsapte a tuamtuamte zong leisakin a hun zui-in makaite hong ngiatna tawh kituakin a ka hih uh cianga, hih pen ei le ei sangin ah cin ah makaite na, headquarter te na, Hih dan in ah Zomi supporter khempeuh a kigawm theih nadingin ah i guallel ciangah mi khempeuh kiso kim ding ciang hi ven maw. Mun khempeuh ah supporter teng khempeuh in ah a kigawm theih nadingah ZDCI kiphuan khin hi, ZDCI ah kizom un a cih ciangin aw hi mah ei ci-in ah ko zong sum ka khak nak uh leh ZDCI ah kizom in ah tua khit ciangin ah ZDCI in ah tua ka i piakkhiatsa khempeuh cycle te hi ta leh mate, hua a vekin ah ZDCI makai tengin ah hong letkhan hi. I muh mah bangin mate, tampi gen kul lo hi. Amaute pen Zogamte, Zogam ah ZDCI makaite hi a, amaute khut sungah nuamtakin ah ki-ap hi. In ah tua ahih manin ko i nasep zia le ka kalsuanna uh kong pulak bua, telkhialh ding le etkhialh nading bangmah om lo hi mate. In ah Women Power kong dinkhiatna uh le ZDF tawh na ka sepkhopna uh le ZDCI tawh na ka sepna uh hih teng kician takin ah mipi tungah hong pulak ka hi a. Tua khit ciangin ah Zogam i cih koi hiam, i Zogam koi teng hiam cih nungin Dr. Kenton in zong a gen a mate. Aman zong Zomite omna khempeuh Zogam hi ci maw, kaite ko zong Zomite omna khempeuh Zogam sungah i zat ding mate, mawtaw i Zo khankhual Zogam sungah om hi, lunghimawh huai het lo hi mate. A vekin a tisei in na gen kul lo a, i muh theih taktak a om hi mate. A zangte zong kuamah dang hi tuan het lo ahih manin ah, mi nong telkhialh le zong ko a omna mun theih ung a, ZDCI makaite zong om a, lunghimawhna khat peuhpeuh i neih leh a phualpite na dong un mate, headquarter na dong un, cabinet te na dong un ci mate. In ah ko lam panin bangmah kisuanna khat zong nei lo hi ung. Tua khit ciangin ah nupite ka kipat uh ciangin zong kuamah makaite lakkhiat nopna sangin i gam le i lei a dingin ah koici bangin pangkhawm ding i hiam cih ngaihsutna le ngimna hoih pente tawh a kipan ka hih mah bangun tuate tungtawnin ah Pasian in thupha hong pia in hih zahna a kisemkhia zo mate. Tua pen ko hatna hi lo in ah kote i mai-ah a pai Pasian vangliatna in ah note hong lawh ciangin hih zah ciang i gam sungah na a kisemkhia ahih manin ah, hih ciang hong tonpih Pasian min mah ka phat tangtang uh hi mate. Gualzawhna khempeuh zong Pasian a hi. In ah i mailam i Zomite maban bangci ding, bangci kalsuan dingte sangin Pasian in ah, hih i galte khempeuh panin ah hong hotkhiat nading ko thungetna le i tangvalte, i nungakte a dam nading deihsakna lianpi kong pia uh hi. Bek tham lo in ah ZWP min tawh na hoih tampi kisepna lakah pi le pute ading i nasep khiatnate zong en pak ni ci leng a vekin ngah nai lo ding maw. Bang hiam cih leh khat veivei ciang contact haksatna munten a vekin ngah kha lo ding. Tua lai mun sanah i dena zong lai-at pi nun hong gen in ah ko bek tha tawh kipang kingah lo. I gam i suahtak nadingin ah, i gam i lei i kepbit zawh nadingin ah khat bek tha tawh kingah het lo hi mate. Bang hangin semkhawm pangkhawm lo ding i hiam? I pankhop lo a phamawh hi. Kipawlna khat bek in ah zawhzawh ding hi lo a, i kipawlna neih sunsun innkuan sungah zong pa pen in kei thu bek ci le kingah lo a mate. I pumpi body dan mah in ah i vek a i gam a ding i pan theihna tek a i pan ding ahih dan. Ko Women Power in ah sum kaikhawm ka, member teng pan ah sum kikaikhawm kei in ah pi le pute ka dawh ding ci. Hih lai mun sanah ko bek in ah sem thei lo ka hih manun ah India a om Zomi Mother Association ten hong huh cih dan khawng mate. I vekin a pankhop ciangin kuamah kideidan lo Zomi khempeuh i pankhop theihna, mit a muh theihna mate, ko tungtawnin hong kilangkhia hi. Zomite pen khat veivei ciang i theih loh ciangin mate, a kitawngtawng, a kiselsel danin hong kingaihsun kha hi. Ahi hangin ah i kipawlna, i sepkhopnate mun khat ah na luangkhawm ngeingei hi. Zomi nupite in ah ka nasepnate i tangvalte in zang kha a, a dangte in ah zong a nasepna i tangvalte in a zat khak leh tua pen i nasepna pen mun khat ah hong kigawmna a kilang ahih manin ah khat veivei ciangin ah mipite lungkiat nading thu tuamtuam a gen hangin i nasepna khat ah, mun khat ah a luan theih ding zong thupi sa ing. Paul in ah bang na ci hiam cih leh, pawlkhat in ah kei hong dem nopna tawh na sem a, pawlkhat in ah hong langbawl nopna tawh na sem. Bangbang ahi ta in, bangbang in a kigen ta zongin Pasian min, Jesu min a thanna ding ahih leh ka lungkim a cih mah bang, ko nupite ka hih uh leh i gam bitna ding ahih leh mate, kuakuan bangbang in a piakhia zongin mate, ka lung uh a kim hi cih maw. A dihkah pen i gam i galte mai-ah hong surrender pih lo ding mi a ut hi ung mate. In ah siphanat, Kawlte in ah siphanat auh ma du ma thauh nai da taw lai hi na ci mate. Ei siphanat auh a duhthauh ding zong i ut loh banah tanphanat tawh a kibang CNF te khedap nuai ah zong duhthauh dingin ki-ut tuan lo ahih manin ah hih bangin ah i galte mai-ah hong ki-surrender lohpih ding mate, makai muanhuaite Pasian in hong piak nadingin ah thungetna phawk ni. Bang hiam cih leh i galte nuai-ah, i galte mai-ah khukdin nuamin i hi kei a mate, i galte tungah gualzawhna hong ngahpih zo ding makai muanhuaite a dingin ah thu ngetsak ni. Bang hiam cih leh khat veivei ciangin ah i galte tawh i va kipawl simsim hiam? Ka cihnopna ah nungin ah Ciau ah PDF te mate, Zoland te mi thum CNF ten hong vuaksak hi mate. Bang hangin ah ko i ngaihsutna Zomi na hih nak leh, Zomi na hih leh hong nai, hong lainat un, hong it un. I galten hong vuaksak ahih leh bang hangin ah, hih hangin ah i lungkim lohna pulak ngam lo ding i hi hiam? CNF ten hong thahsak ahih leh makai khat na hihna tawh na mite thah a thuaknate na galte, i galte kiangah bang hangin ah phula ngam lo ding i hi hiam? I makaite, na makaite aw, kuakua hi hong ci tuan keng, makaite aw, i na mi na sa, na nu hong zuite uh hong khual ngaungau un, nong khual ngaungauna hang un mite in ah mate, ei Zomite hong simmawh lo ding hi. Nong khual ngaungau kei uh leh maw i galte ei hong neh semsem, hong neh semsem ahih manin kua makai, kua makai ci kei ning mate. Zomi makai na hih nak leh a kuakua na hi ta zong, Zoland te ahi ta zong, ZRA te ahi ta zongin ah na ta, na nung hong zuite uh hong khual un la, i kipumkhat theih nading hong vaihawm un la, i galte khut sungah nong ap loh ding uh hong thum ung. Bang hiam cih leh hih bangin kong gen ngaungau uh pen ka hih bang gal kidonate ah, hih bang tuahsiatnate ah ko nupite a ding ka pasalte uh hi a, ka tate uh ahih manin ah khasia mahmah hi ung mate. Ka tate vua ding, ka minam vua ding, kua hiam makai hoih tak hong dingkhia ding, kua hiam kote a dingin hong genkhia ding, pasal hoih makai hoihte pen kote in a na lam en dente hi ung ci. Tua teng hong gen ni ngei, den ciangin ah behlap nop khawng om leh zong hong behlap to velvel ni ngei, lungdam ei. Tulun beh a lungsim sungah puak tam nuai cia maw, zak nop mahmah e. Dente zong gen ding tampi om lai in cin mate.